Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni makũnũiwe metho nĩ mũisyo mũnene wa kũkwata maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa ĩlungu ya mĩthenya mũonza yũkĩte, ethĩwa silikalĩ ya katĩ na ĩla ya Makueni ndĩlikĩĩla kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mookĩlw'e nĩ manasi kauntinĩ ĩsu. Kavindanĩ kala maneenany'a na aandĩki ma maũvoo nza wa sivitalĩ wa Makĩndũ, ngwatanĩo ya nurses vaa Kenya, KNAN, ũvonge wa kaunti ĩsu ya Makueni, nĩmakonany'a silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni na kwĩthĩwa yĩimatũmĩa naĩ athũkũmi ala me nthĩnĩ wa kandalasi vate ndĩvi, kũthũkũmĩthw'a mũno na naĩ kwĩ ala angĩ, mawĩthyũlũlũko mate maĩlu na ũthũkũmi katĩ wa maũndũ angĩ. Ungu wa ũtongoi wa mwene kĩvĩla Mũriũki wa Mũrathika, ngwatanĩo ĩĩ nĩyaweta ĩtambya yĩĩ yĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa methĩĩtwe mayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũthĩnĩkĩa mathĩna aa mate kũmethukĩĩsya mbee wa myaka ĩtatũ mĩvĩtu, kĩndũ kĩla meũweta ta ũkũno mũnene ũthũkũminĩ moo. Ken Mũlinge ena maũvoo mbeange. Solidarity forever. Kũema kũĩvwa kwa mautĩo ma mbesa sya nusu ya manasi ala mamina contract syoo, tondũ wa wĩw'ano katĩ wa ngwatanĩo ĩĩ yamo na ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior myaka ĩtatũ ĩminĩte kũvĩtũka, nĩkw'o kwatongosya listinĩ ya maondi 10 ala manasi aa mekwenda mathĩnĩkĩwe mbee wamo kũũngamya mũkomo woo ũla mavanĩĩe kwambĩĩsya nthĩnĩ wa mĩthenya mũonza yũkĩte. Our nurses have been used for a long time to ensure that hospitals are well covered, and this is through these locums. But they are not being paid. Actually, they used to be underpaid. Yet we agreed to work. Yet they are not paid. Our governor promised us that this money is going to be paid. They are paying merchants, they are paying suppliers, they are paying everybody else, but the nurses are not being paid their locum. The other time, the doctors went on strike. The clinical officers went on strike. We, the nurses, covered the hospitals. Yes. We actually gave our governor a lot of support by covering every hospital. Makueni County, there was no issue about strikes. Nobody realized the doctors were on strike. Nobody realized that the clinic officer was on strike because the nurses in this county worked very hard to make sure that the governor is recognized. Tumechoka. We are going to make sure now, coming from Friday next week, tutakuwa tunakusanyika, tunaenda kupicket kwa governor mpaka asikize your issues. Failure to which we are going now to down our tools completely. Manasi aa metatwa methĩĩtwe maitelemw'a kĩla ĩvinda mekwĩtya haki syoo kuma kũla kwĩ atongoi moo, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩimatolonganĩsya mawĩthyũlũlũko moo ma kũtwaĩĩsya wĩa. Wĩa ũla matanengawa ona mautĩo ĩla mathũkũma mbee wa masaa ala maĩlĩte kumana na silikalĩ ya Makueni kũema kũandĩka manasi ma kwĩana masivitalĩnĩ ma kaunti ĩĩ, vala masivitalĩ amwe mena nasi o ũmwe ũvathũkanu na manasi thanthatũ ala mendekaa kĩla sivitalĩ vaa maendae na nthĩ kũmaelewa ĩla meũkomea wĩa woo. Deal with the shortage, hizi harassment na punitive achana nayo. Staff establishment ikuwe implement, tukuwe director, tukuwe involved as stakeholders. We solve this and they listen to us. We have been against you for long. Lakini nao tumefika hapa sababu mmekataa kusikiza. Ukiona tumetoka tulie, mjue ni kilio ya ukweli. Si ati sisi tukitoka nje hatuwezi tukakuwa tuko na utu. Tumeshajaribu kwenda maofisi zote, tukitaka kuengage hawa watu ndio watusikize, na wamekataa. Na kwa sababu tumefika mwisho, ndio tunaona ya kwamba tunaanza kuenda kwa maofisi on Friday. Na kama hawatatusikiza, bado sisi tutakuitisha sasa ile mgomo kama ile ingine mulisikia tulienda miezi 8. Hii ndio wakati. Na ni kwa sababu sisi wenyewe tunawahudumia na sisi tuko na utu kwenu, hata nyinyi mnatakana muongee na government, mko na ma MCAs huko kijijini, mko na governor, aweze kujua wakiona nurses wametoka nje, kweli kuko na sababu. Manasi aa ĩngĩ metata kwĩyona kũla silikalĩ ya Makueni ĩthĩĩtwe ĩyĩka kumana na kũoleka vyũ kwa syĩko sya amwaitũ maisyaa masivitalĩnĩ kumanĩtwe na wĩa woo mũseo. Vala menda silikalĩ ũkũeka kũmalekeelya ũndũ malekeelye masivitalĩ ma Makueni ala kĩla ĩvinda methĩĩtwe mate na ndawa. Tumeweza kuandika barua nyingi sana, tumeweza kuhusisha kila yeyote ambaye anastahili kuhusishwa katika jambo hili, na labda wamefikiri barua zetu ni kama za kimapenzi, lakini tunataka tuwaambie ya kwamba hizo si barua za kimapenzi. Ni barua ambazo zinahusu kuhusu afya ya mwananchi wa Makueni. Tukitoka nje, si eti tunaonekana sisi ni wabaya, lakini ni kumaanisha ya kwamba tumejaribu jinsi tuwezavyo na tumefika mwisho. Nataka ujue ya kwamba Gavana Mutula Kilonzo, ukicheza na uti wa mgongo, hautatembea. Wauguzi ama nurses, hao ndio uti wa mgongo wa idara ya afya Makueni. Na ukicheza na wao ama usiposikia kile ambacho wanasema, inamaanisha kwamba utakuwa unacheza na afya za watu wa Makueni. Nzikaĩo sya kũneena na minista wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni Paul Musila kũsũngĩa kĩĩo kĩĩ kya manasi nĩkimie ũkũta ĩtina wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni Lucy Mulili kũmbũla minista ũũ wĩthĩĩtwe nza wa Kenya kũthĩnĩkĩa maũndũ angĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũlilikana mũthenya wa mũthelo nthĩ yonthe wa kwambĩlĩlya ũũ mũsyĩnĩ o ũũ wa Makĩndũ. Zote zitakuwa affected kama tutaweza kwenda katika mgomo. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.